Rè', ayo rè', mlaku-mlaku nang Tunjungan. Iya. Rè', ayo rè'. Ya, nih. Sapa gelem bemo? Ya. Mangan tahu, ojo nyampur karo timun. Malam Minggu, ojo digowo ngelamun. Dulè Yani, madè toron, madè toron. Asarèyan nyarèyan motokan tandem. Kudu arè' ajhâlân penghormatan. Rè', ayo rè', nyarèyaghi aku. Nangalè yan ta' Durrahman ya' na' Apel la. Di, pagghun ètangalè. Apel Julu. Ki, Apel Julu, anak buahipun Bapak Klebun Taufik, Lè'. Im. Lèn-jhâlânan Pak Apel, entar ma' kawan jhâlân. Iyâ, Apel. Pak Dewi tu, Pak Dewi, aduh tu Pak sè akarjâ. Pasemma'an lè. Duh, aduh, ma' pasemma'an. Mon pajhât oknum. Nèser ka Anèka Apel Dusun Sentani, ghilè' ghi. Du kalè pon apolong moso bulâ. Bilâna sè bulân sè tapongkor, è dâjâ'ânna moso bulâ. Sana to. Enjâ' mon Cak Durrahman, ella, sala ko' nondhu' ghi' pagghun ètemmo, ca'an si. Dhâddhi ta' langkong sadhâjâ RT sadhâjâ. Siap, mon Apel la, Lè'. Lè', kolè', sayang. Si, 10, Bang. Im, Lè', kolè', 10, Lè'. Ah, Lè', Lè'. Bulâ takodhâ. Dâ' kareng julu. Pak Apel Yusuf. Cak susu, bâ'na. Cak susu. Pak Apel Zaini. Sè ghântheng. Pèlèyan atè. Iya, yuk. Ta. Selamat datang, selamat datang. Ketua Bunga Harapan Jaya, Haji So beserta Laskar-Laskar Putri.